ပြာတော်လာဇန်14ရက်နေ့2014ခုတလပိုင်း14ရက်အင်္ဂါနေ့ညချမ်းအခါကာလမှာရန်ကုန်တိုင်းဒေသကြီးရန်ကုန်မြို့သာသနာရေးဝန်ကြီးဌာနဇဗူတေရီဓမ္မဗိမာန်တော်မှာဆင်ရင်ကျင်းပကြတဲ့ဓမ္မဒါနဓမ္မပူဇာတရားပွဲသဘင်မှာဓမ္မဒါနကုသိုလ်ရှင်များဖြစ်ကြတဲ့မိခင်ကြီးဒေါ်လှတ်ကြံဤ84နှစ်ပြည့်မွေးနေ့အထိမ်းအမှတ်ဖြစ်ဖြင့်ဆင်းရဲကျင်းပကြတဲ့သာသမီမြေမြတ်စုမိသားစုများစုပေါင်းဆင်းရဲကျင်းပကြတဲ့ဓမ္မဒါနဓမ္မပူဇာတရားပွဲသဘင်ဖြစ်ပါတယ်။တရားနာရောက်ရှိလာကြတဲ့ပိသပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့ကိုဦးဇင်းတို့ဒီကနေ့ညဗတ္တရားဟောမှလည်းဆိုလို့ရှိရင်ခௌတကနိကေဣတိယုပ္ပါဠိတော်မှာလာရှိတဲ့အန္တကရဏသုတ်တံကိုအခြေခံပြီးတော့အစွမ်းထက်သောအတွေးများလို့တရားကောင်းစဉ်ပြီးပြီးတော့ပေးသပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့ကိုအရှင်တို့ဟောပါမည်။အစွမ်းထက်သောအတွေးများတဲ့သူတူငါငါတတ်တော်ဟာဒီအချိန်နဲ့အမျှဆိုသလိုဖြစ်နေတာကတော့အတွေးတွေပါပဲ။နော်။အဲ့ဒီအတွေးတွေဟာအင်ပဒံမအစွမ်းတတိကြီးမားတယ်ကောင်းမြတ်တဲ့ဘက်မှာလည်းပဲအစွမ်းတတိထက်မြက်တယ်။ဆိုးရတဲ့ဘက်မှာလည်းပဲအစွမ်းတတိထက်မြက်ပါတယ်။အဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားကအန္တကရဏသုတ်တံမှာမတွေးတဲ့မတွေးလိုက်တဲ့အကုသလဝိတ္တလို့အမည်ရတဲ့မကောင်းတဲ့အတွေးတွေဟာအလွန်မှဆိုးတဲ့နေရာမှာအစွမ်းတတိထက်မြက်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းတွေးတဲ့တွေးလိုက်တဲ့ကုသလဝိတ္တလို့အမည်ရတဲ့ကောင်းမြတ်တဲ့အတွေးတွေကတော့ကောင်းမြတ်တဲ့ဘက်မှာအလွန်မှဆွမ်းတတိထက်မြက်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုအဲ့ဒါမြတ်စွာဘုရားဟောထားတယ်။အဲ့ဒီသုတ်တံကိုဦးဇင်းတို့အခြေခံပြီးတော့အတွေးတွေဟာဆိုးတဲ့ဘက်မှာအဆွမ်းတတိထက်မြက်တယ်လို့ကောင်းတဲ့ဘက်မှာလည်းအဆွမ်းတတိထက်မြက်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းနောက်ပြီးတော့ဆိုးတဲ့ဘက်မှာဆွမ်းတတိထက်မြက်လှတယ်ဆိုတဲ့ဒီမကောင်းတဲ့အတွေးတွေမိမိတို့တန်တန်မှာဖြစ်ပေါ်လာတဲ့အခါမျိုးမှာဘယ်ပုံပဲနည်းတားဆီးကြမလဲဒီအတွေးတွေကိုရက်ဆိုင်သွားအောင်ဒီအတွေးတွေကိုပယ်ဖြောင်းနိုင်အောင်ဘယ်လိုကြိုးစားအထုတ်ရမလဲဆိုတာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မဇ္ဈိမနိကေဥပရိပါဒသပါဠိတော်မှာလာရှိတဲ့ဝိတကတန်ဌာနသုတ်တံနဲ့အဲ့ဒီသုတ်တံရှိတယ်။အဲ့ဒီသုတ်တံမှာမြတ်စွာဘုရားကမကောင်းတဲ့အတွေးတွေဖြစ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီမကောင်းတဲ့အတွေးတွေကိုဘယ်ပုံပဲနည်းရက်ဆိုင်ရမလဲမကောင်းတဲ့အတွေးတွေကိုဖယ်ဖြောက်တဲ့နေရာမှာဘယ်လိုကြိုးစားအထုတ်ရမလဲဆိုတာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့၅မျိုးလောက်နီလံပေးထားရှိပါတယ်။အဲ့ဒါဦးဇင်းတို့ပေးတဲ့ပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့တရားရဲ့ဤကုန်းပိုင်းမှာမကောင်းတဲ့အတွေးတွေဖြစ်လာရင်ပယ်ဖြောက်ပုံပယ်ဖြောက်နည်းရက်ဆိုင်ပုံရက်ဆိုင်နည်းကိုမြတ်စွာဘုရားဟောထားတဲ့ဒေသနာနဲ့အညီပေးတဲ့ပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့နှာယူကြည်ညိုကြရမယ်နော်။တော်ဦးရှင်တို့ဒီကနေ့ညအတွေးတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မကောင်းတဲ့အတွေးကောင်းတဲ့အတွေးမတွေးသင့်တဲ့အတွေးတွေးသင့်တဲ့အတွေးဆိုးတဲ့ဘက်မှာအစွမ်းထက်တဲ့အတွေးကောင်းတဲ့ဘက်မှာအစွမ်းထက်တဲ့အတွေးအဲ့ဒီဆိုးတဲ့ဘက်မှာအစွမ်းထက်တဲ့အတွေးတွေဖြစ်လာရင်ဘယ်ပုံပဲနည်းတားဆီးကြမလဲဆိုတာတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အစွမ်းထက်သောအတွေးများလို့တရားကောင်းစဉ်ပြီးပြီးတော့ပေးသပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့နာယူကြည့်ကြရအောင်နော်ဒီတရားဒေသနာတော်ကိုမဟောကြသေးခင်မနာကြသေးခင်မှာတရားတော်အားလုံးကိုဟောကြားတော်မူခဲ့တဲ့ဘုရားရှင်ကိုတော်မြတ်ရဲ့အင်မတန်အေးချမ်းကြည်လင်တော်မူတဲ့မဟာကရုဏာကိုတည်စရာတရားလုံးစုံကိုတည်တော်မူမြင်တော်မူတဲ့သဗ္ဗေညုတဉာဏ်ဒီဟုသောပညာကိုထိုမဟာကရုဏာကိုပညာကိုနှစ်ပါးစုံတို့ဖြင့်ပြည့်စုံတော်မူတဲ့ဘုရားရှင်ကိုတော်မြတ်ကိုယုတိမြတ်နုရှိခိုးပူတော်ကြအောင်စုအလုံးလက်အုပ်ချီမိုးပြီးတော့အာယုံပြုကြရအောင်ကရုဏာတိတလဟရယံပညာပိဇောတာဝိဟတမောဟဓမ္မံ
Tandarambara loka guru wandi tugatam gati vimodam. Guruna didala hereya maha guruna ropse imyado sinadule shiro muva bitanto. Pinya bizota viyada moha damam. Arahatame dihudo yamalimse visa dihudo maimongu pekwaro muvitanto. Tandarambara loka guru. Lunabjama tattva nandaru I Chauti tandu ligaru piuya dasuri do seya dakhele pshito muva bitanto Kati vimodan diva manautan nireyane Peta tarisa laya si ngadanto kati romali Tudepse kinlu do muva bitanto Tugatan tattva rua ajumya jau humanto zakaka ungodam yasura muva bitanto Bhauran desa liya tiyam yako lepo dhyana brahmya gedo Pyata thenden dimyam beda phyasyam goro myajigo Meyan diya ho boko diya na boko kosu pinya brahma mamu Yonan phyam shicha vado phyadvido dhuti Oni onama kaya vasi mano chivetungli dvara panama phyam Dokwayo jo laso moga shikho unyo pa I miyaswa peya. Telephone ni atan pita java no. Aswan tento dwi miya de sadin biro na yu chinyo jaya om piya. Deyo me bhikkhave akutala vidaka anda karana asako karana anyana karana pinya nirorika vigada pakkhika anivana tanvatanika bhikkhave yahano mya uchintaro deyo tomyo gondo ime akutala vidaka ima gondo adwe tomyo dodi anda karana pinya myasiko kanyengo pyutakon I Asakhu karana nyam yasigu mapshya pozi dhako Anyana karana adi nyangu pshasi dhako I Anyana karana madi jhengu pshasi dhako I Jinyan nirodika adi nyam jinyangu chupyao si dhako I Vigada pakkhika Bhenman senya jen apu asu shiko I Anivanatna vodhanika Kiri dhātu I manyin jan jan gudam chisita kong I Yahanu re Akubyo me makaunne atvetu miyo sura shi re Akutala vittelu sura makaunne atvetu miyo shi re Eri makaunne atvetu miyo ha Aswantati chao miyo lao shi ni re Pari aswan le Eri makaunne atvetu ya aswantati ka pari le sura Anda karana Pinyam yasigu kantuan si nai ni de. No? Kubyo me makaunne adwetum yuha nabade Pinyam yasigu kantuan si de. Asakhu karana nyam yasigu mapshisi nai mu de. Anyana karana madi jengu pshisi de de. Pinyam nirorika adi nyam pinyangu chukyau tuan si nai ni. Sivida, tivida adi giliri kutang chukyau tuan si nai ni. Di adi ne pada biro limiu lau tamya swapya holai ta. Dari nasuro maga, wiga dan pekika. Senyajin pemanya apu susi de. Di dua domyo pshila biso ino era senyero mabe pemano mabe de. Dari nasuro mahu debu. Anai bana tanwo denika. Kili nado ye menyinja nyengosa pshisi de ne. Kili dharu ya nyinyan nyengu, mabshisi naimu. No? Di biyo me adwezu tomyu ya swantati chaomyu, dhanidhan khenai de bu miya swampyaka. No? Anda karana nyamyasigu kanzi naimu. Asakhu karana nyamyasigu mabshisi naimu. Anyana karana mati jengu da mabshisi naimu. Pinyan dirorika ati nyangu chupyao tuanzi naimu. Oh, ati ne patta biro da miya swampyaka. Shurang amyum yoga ni biru ho lai. No?
Piro wiga da pekiga, sinyajin bemanye a po sudan shide. Anibana tan wudanika, kilitaruye, menyanyan yanguza, pisi nine, kilitari and yanyan yangu, mepsi nine mu. Edilu aswanta di shide, surabema swan lari, sure, di duito muga pari rum sura. Navante, kama we dead. Kama we dead, so that's a lonely. Pita bang to the one who yet say te. Nare ma loma jini chuan we mu shibina sekalong leba. No kama we dead. Kama we dead suraga. Kama gong ayunine pata biro, twido chansi ni re the war. Lungiri nale on joa yeno. Nyembo ne pata biro ve, senda ni re. Natombo ne me pata biro ve, senda ni re. Nambo sambo tibu ne me pata biro, twi ni re, senda ni re so ye. Tabakomele. Kama we dead. Eri kama widaham sipola vi solusi ye. Anda karana nyamyasi go kantwanzi li me. No kama go ayune pata de tui. No kama widet tiniama ujendo. Kama sura namyoshi de. No. Witu kama kilida kama de. Witu kama sura ga. Lujinzi ya nitese ya. Chubayon tada yon kana yon rada yon putaba yon sure ayu miu miu go. Tawutu kama lo kore. Kiri da kama suraga. Eri lujinzea nitesea ayunu ye poma. Lula tongta nitem miyanduta de. Lova da bogo. Ta kiri da kama lo kore. Eri wutu kama kiri da kama sure. Kama ne pata biro. Twito chansi nire da bogo da kama wite. No? Edalu kama wite da mshila visulu si. Ti eche anda karana. Nyamyasi ha kandwali meire. No, Nietzsche Asaku Karana Yamjin Yam Yasim Yalungu, Mapsi Naimu Anya Nakarana Madi Jango than Psi Naime Pinya Nidorika, Shibida Tibida, Tinian Lidi Wudong, Chopia Tazi Naime No, Digo Mapsiwu, Madida Ube, Psi Yamjin Yam Yalungu Mapsiwu, Shibida Yalung Lidong, Gandwan Naime. Dina Bada Biro, along with some beers with a TV Babe. Dina Mabita Bantra Rondo. But he said the Boba did the Naro Mali. Always a Bisea, then Kara. Sashi Dipshe, Pita Bantra Rondo, Madame Bujare. Madilo Lugene Hola. Madilo Lugene. Pawaha Sinere, Pinirari Hadukari, Ludi Mandiango, Madilo Dali. Diduka Diari Poma, accounting Biro. The accounting that we are the agent, Lujin and Memori, Sure, Dana Loba, Psiarepo, Madilo, Lujin, Ta Alumago, Manka Mare, Lurain Leda, Adimiajarepo. Who didn't hear my shoot on the muley, be the boundary or any knowledge in it. Madilo, Lujin, no, so long I place at the Moba de the Naro, yeah. Who have a Lujin Lo, Maditoara? No, Madina, Lujina, Mohu, Lujin, eh? Madi Dwadate, Tibida Lady, Pyak Dwadate. Dinema Ujendo Paramata Saku Dibini, Sure, Jango, Pusuko, Pusuro Mugere, Divayan Siroji Madilo Lujene, Surane, Sanjin Pekali, Sanjin Pesuraga, the other boy, Sanjin Dina, Pura Mahohuno, shoot on little mew. Lujin Lu, Madi Dwabungali. And I was Rojiga, Zato little Kugo, taught up you beat on to him, Jore. Nengega eri sao go papuro, eri echong ya ligo, mami ni. Lujin lu mati toa bong li. Sirunga daimji di bima. Kui di mi gui di ka ato suro di daimji di kuro ma kui mi yin tat. Mi gui mi yin tat. Adama diya jaro, jizu tu de abao ka ni biro, mi gui di konga miu de gu wun la miro sa sa. Adama ne lene ka jaro tu tu si ha bong siro. Adu du yin duri ka tato ma suro. Eri ma kui ga, yu bi me go tuan me bong na di yao go piu de de, lu ba la ne piu de, lu ma san jie de ke san de bo no, ba piu de shuo, ma gu yu bi me go ne ye bo yong wu jin ne tou bi ro, de tua zhan ma, e da shuo lu xi ye, ma yu bi me ma, shui de gu de miu da da xi ba de, de gu bi ba me, yi gu de gao ma, shui de gu de miu da da de ke nan bei xin nai me le, tu do le bei bong na ye si de ma. Shooting with you, Yali May, Sure. D. Lovers of Gatora come up, Shinai name, Shinai Boo. A John Hook Day, a John Hook, who's Rago.
ตีไหนมีไหนเนี่ยญาก้านตัวเลยเออบาผิดตรงสรเอาไอ้หมี่กวยโกอบอยอวดเนี่ยทุบพี่รอท่านตัวเลยท่านตัวพี่รอမျိုးပြင်ပဲရောက်တဲ့အခါကျတော့မျိုးကွေးကမျိုးပြင်ပဲရောက်ပြီလားအေးရောက်ပြီရောက်ပြီဆိုရင်ချာချာအဲ့ဒါနဲ့သူ့ကိုချတော့ဘယ်မှာတော့ရွှေရင်ငွေတွေကအာဘေးမေဟိုဘက်ကိုလှည့်နေငါရွှေရင်ငွေတွေဒီနားတွေငါတင်းရဲ့အဝေးယုံနေကိုရောက်လာအောင်ငါလက်နဲ့ရက်ပြီးတော့တူးပြီးတော့ပေးမယ်ဒါမှမတ
ကိုယ်တိုင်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 ကိုယ်
ှင်ပြဒီကနေ့ခေတ်ဦးဇင်းတို့အလိညာခံရတဲ့တည်င်းတွေကြည်လိုက်ရင်လည်းပဲများသောအားဖြင့်တော့ဒီလောဘကြောင့်ပဲအလိညာခံရပင်ကောကသိပ်ပြီးတော့သိညာနေတဲ့လူတွေတော့မဟုတ်ပါဘူးဒါပေမဲ့ဒီရကျင်တရားလေးနဲ့မြားလိုက်ပြီးဆိုရင်တော့တည်တဲ့တည်တိုင်းမြင်နေမြင်လိုက်တာကိုမမြင်တော့ဘူးမသိတော့ဟုတ်ရဲ့လားဒါကြောင့်ပိဋကပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့ဒီကာမဝိတ္တကာမဂုဏ်နဲ့ပတ်သက်တဲ့အတွေးအကြံတွေဖြစ်လာပြီနော်လိုချင်မှုရချင်မှုအားကြီးလာပြီဆိုလို့ရှိရင်နော်အန္တကရဏဉာဏ်မျက်စိကံသွားလိမ့်မယ်ဦးဇင်းတို့အခြေချင်းမပြောဘူးနော်အသကုကရဏဉာဏ်ပညာမျက်စိကိုတော့မဖြစ်စေနိုင်ဘူးအညာနာကရဏမတိမှုကိုသာဖြစ်စေနိုင်တယ်ပညာနိရောဓိကအတိညာဉ်ကိုချုပ်ပြောက်သွားစေလိမ့်မယ်ဒါကအတိနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အပိုင်း၄ပိုင်းပရိယေစကားလေးတွေနဲ့မြတ်စွာဘုရားဟောတာเนาะပြီးတော့ဝိကာတပခိကာတဲ့ဒါကလည်းစဉ်းစားရအောင်ကောင်းတယ်ဒီကာမဝိတ္တကိုသာအခြေခံလာပြီဆိုရင်တော့ဝိကာတပခိကာပင်မလိမ့်မယ်ဆင်းရဲလိမ့်မယ်တဲ့เนาะဒီကာမဝိတ္တတွေကိုမထိန်နိုင်လို့မသိနိုင်လို့เนาะပြစ္ဆကဘဝတွင်ပဲရာဇဝမှုတွေအမျိုးမျိုးလွန်ကျူးကြတာတွေဟုတ်လားထောင်နေတန်းတွေအချုပ်ထဲသွားရတာတွေအရှိတကွဲအကျိုးနဲ့ဖြစ်ရတာဒီမတင်ရှားဘူးလားတင်ရှားတယ်ဒီကာမဝိတ္တကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့မိမိသူတော်ဘာနှစ်ဦးသားသောဘဝတွေပူလောင်သွားကြတာဒီပြစ္ဆုတ်ပန်တန်တရားနှစ်ဖြာဆင်းရဲကိုရသွားကြတာဒီစဉ်းစားကြည့်မယ်ဆိုရင်ကာမဝိတ္တတည်တတ္တဝါတွေကိုပင်ပန်းခြင်းဆင်းရဲခြင်းကိုသာဖြစ်စေတယ်ဆိုတာမတင်ရှားဘူးလားတင်ရှားတယ်ဒါကိုမြတ်စွာဘုရားကဒီနေရာမှာဦးဇင်းတို့အကျဉ်းမြင်ရင်မြင်နိုင်တယ်လို့ဒေသနာကိုချက်ထွင်ပြီးတော့စဉ်းစားတက်ဖို့တော့လိုတာပေါ့။နော်ဒီကာမဝိတ္တကိုပဲအခြေခံပြီးတော့မဟုတ်တာတွေလှုပ်ရင်မမှန်တာတွေပြောရင်မကောင်းတာတွေတွေးရင်ဖြင့်ဆင်းရဲလှပါတယ်ဆိုတဲ့ငရဲတလိမ့်ဆန်ပြိတ္တာအတူတကယ်ဘဝတွေကိုရောက်သွားကြတဲ့တတ္တဝါတွေကိုအများကြီးမရှိဘူးလား။ရှိတယ်။ဒါကြောင့်ဝိကာတံပခိကာကာမဝိတ္တတိပင်မဆင်းရဲခြင်းအဖို့အဆုရှိတယ်တဲ့။နော်တတ္တာတဲ့သဘောမဟုတ်ဘူး။မတတ္တာတဲ့သဘော။နော်ဒါရင်လားဆိုတော့မဟုတ်ဘူး။နောက်ဆုံးပြောတာလေးကပို့ကောင်းအနိဗ္ဗာန်တံဝတ္တိကတဲ့ကိလေသာတို့ရဲ့မငြိမ်းချမ်းခြင်းကိုသာဖြစ်စေလိမ့်မယ်ဒီကာမဝိတ္တကိုအခြေခံပြီးဆိုရင်တော့လောဘတွေပူပြီးတော့များလာလိမ့်မယ်ဒေါသတွေပူပြီးတော့များလာလိမ့်မယ်မောဟတွေပူများလာလိမ့်မယ်လူကျင်စိတ်တွေပူအားကြီးလာလိမ့်မယ်လူကျင်စိတ်တွေအားကြီးလာပြီဆိုလို့ရှိရင်အလိုဆိုတာကြီးလာတာနဲ့အမျှအလိုမကြဘူးဆိုတာတွေဟာနောက်ဆက်တွဲကြီးလာတဲ့သဘောဝါရှိတာပဲလောကမှာဒေါသကြီးတယ်ဆိုတာများသောအားဖြင့်လောဘကြီးရာကနေစားကြတယ်လို့ဦးဇင်းကတော့ထင်တယ်နော်ဒေါသကြီးတယ်တဲ့အလိုမကျမှုတွေများတယ်ပေါ့အလိုမကျဘူးဆိုတဲ့စကားလေးကိုပဲစဉ်းစားကြည့်အလိုမကျဘူးနော်အလိုဆိုတာကကြီးနေမယ်ဆိုရင်တော့အလိုမကျတာတွေကတော့များမှာပဲအလိုဆိုတာကိုကနည်းနေမယ်ဆိုရင်တော့အလိုမကျတာလည်းနည်းသွားနိုင်တယ်အလိုဆိုတာကိုမရှိဘူးဆိုရင်တော့အလိုမကျဘူးဆိုတာကိုမရှိနိုင်တော့ပေးတဲ့တို့လက်ခံမဲ့ထင်ပါလေဗျာ။ဟောလောဘသိကြည့်တယ်ဟိုဟာဖြစ်ခြင်းတရားဖြစ်ခြင်းဟိုဟာရခြင်းတရားရခြင်းဆိုရင်တော့ဒီရခြင်းဖြစ်ခြင်းရဲ့အနှောင်ယှက်တွေအတားအဆီးတွေမပြည့်လည်မှုတွေဆိုတာကတော့တွေ့ရမှာပဲလေ။များများသလောက်တွေ့ရမှာပဲ။အဲ့ဒါဆိုရင်အလိုမကျမှုတွေကနောက်ဆက်တွဲလိုက်မလားဘူးလား။လောဘကြီးခြင်းဒီပင်လည်းဒေါသကြီးခြင်းရဲ့အကြောင်းတရားတစ်ခုဖြစ်နေတယ်ဆိုတာလေးကိုစဉ်းစားသိချင်း။အဲ့တော့ဦးဇင်းတို့ဒီနေရာမှာပြောချင်တာကကာမဝိတ္တတိကိလေသာတို့ရဲ့မငြိမ်းချမ်းခြင်းကိုသာဖြစ်စေနိုင်တယ်။ကိလေသာတွေပိုးပြီးတော့များလာဖို့ပဲရှိတယ်။ကိလေသာတွေများလာရင်ပိုးပြီးတော့ပူလောင်မယ်ဆင်းရဲမယ်ပင်ပန်းမယ်။ဒါကတော့လူတိုင်းသိနိုင်တယ်နားလည်နိုင်ပါတယ်။
Hola. Tajam yaswa piaga. Kama widedi, pesha tuk dem piame. Mepsisi, dem mepsisi, taide, number de a twee, de duidi, the garmaru within the Namashida, no? E, the number de a twee. Now, do the yam between the twiga valesuro. Piabada widded. Piabada widded suraga. Doda nation a twee. Doda nation a twee. Does only yoga psisi, does only kudo chin in a padalu psisi. See them, I'm a bile moody psi, bit of majiman and a pool along singing yet doing it at Twego, Tabiavada with Delu Cora. Eddie Biavada with Desura, Leve Psilla, Lucie, Tuleve Swanta Diga, Jehunanga, Jogere, Chow Mube. At Uzinga, Yasua Biaga, Sisi Lessi Hodaras, or Uzino, Sisi Lessi, Hoyalime, and be the dog, Sisi Lessi, Madabo Lorebo. While he's a lonely lady, Leve, see him, Jinny John, when Mupu be or she don't a body. Hola. Biavada, we did, Doda Nation, a duty, Psilavi, Solusi, and eh? And Dagrana, Yamyasi, Gandwali, me. Hold on, what? Doda the Ajila, and didn't did I mean him, Yenedago, a Mianovu, a Joshi, I will let a Jume, Melo, Timme, no, a Jume, and I will let a Joshi, Nainelo, Tendwali, me. A mew mew, said Bid of Mayanzi, a Johnny, Mishula, see there. Asa Kugrana, Yamyasigo, Mapsi, Naimu, Anya Nagrana, Madi Jango, Psi, leave me. Pinya Nidorika, a dinyan binyago, chubyo dwanzi lime. A dinam badabido, legion, no? Eh, we got the bakiga, sing a jem bemania posuga chile. Do a boot on tinsare. Not all that chilla, no sing a bemanesura, let we go dinainave. Hoyala, eh, unneighbor not than woodenica. Kili dado ye, manyan janyanguda, pisi lime. Not all that aji bido, lumi loya lo yomi boyam jo. And our solution is such a bit of a jejem menyame boy. Boy, lower doda moha psisia, a jong de yard coop, Shedovian. No kiddy than divin and kiddy than yet a jong de yard coop, Shedovian. Better do the woman made him at Hola. E. Dajong Javada, we did the leve, number ne, Madui then ne, a dui. Hoyana. Now never though, Madui then a dui gavale soro. We hain da we did. We in da we did soraga. Nienze moon and shin it a twee. The zone de ago. Maginette singer, Doro G. Lare. At a ribogo singer, Dwabo a twee. Ribogo dukayo Dwabo a twee. Nisha po, Nienze bo, a senti, twee lare, a twee. Not of your belay domain, meaning I know. Danisha china, really. Hodamola. Not of Gayagam yo. Well, you belay domain, other loom you. Twee lare, a twee mugu back home, eh? We ain't that, we did. Eri we in the Widiha leve, and da grana, Yamyasigo, Gandwanzi late me. Asa ku grana, Adi Yambianyam Yalongo, Mapsisi Naimu. Anya nagrana, Madi Jingo, the Mpsi late me. Binyan Nirorika, Adi Yambianyahu, Chopio Dwanzi late me. We ganda Bakika, Senya Bemanya Posula, Shide. Unneighbor Natan Wodenika. Gili Dado Yam, Manyanjan Yango, the Mpsi late me. Dinema Ujino, Gama with the Javada with the Wina with Delu, a Dwizu Domu, that a Saint Yaswapia, 3 years when he 30 million at the Kua Hot Hari looks so yammy, but no. Edega Ujino Neneli Uzambi Bido, Tapido, Bjojananga. D. Dwizu Mu di, now so, unneighbor not now what Nika. Kili Dadu Yam, Menyan Jan Yango, than Sicily, me. Menyan Jan Jan, so does a galley. Hola. Kabalogaji, my ninja ye, ninja ye, so below. No, I didn't own Nijaram Shivula. No, Nanga nine, Tabu Nijarabe. A loma a ye tabi of Joni Jare. Was a lone a ye jivare. A lone leve dumbo shivare. Meninja ye, Niara Bluma Machana, I know. Hoyala. E dinia my ninja ne, soda. Kabayi and ninja ye shide. Nanga de Nanga ye, ninja ye shide. Mutemu ye, ninja ye shide. Yakutku ye, ninja ye shide. Ain't the Amy Danzu de Zuye, Ninian ye shide. The Uzi de Yau see ye, Ninian ye le, shide. Pen Ninian yega, a jiji lump shimelo tenle. The Uzi ye, Ninian ye did get an a jiji dope. Not the Udi Yau see my Ninian moo, Missy Uso ye, Midanzu Ninian ze a jong, Missy. Hola, Jaqua Ninian ze a jong, Missy. Not I am Ninian ye, so I didn't put the beetle. Other little lily in the negli, Senna de Jen. Di dwi dung miu gu chi kanta yin, du u di yau si ma, no du u jian si ma, nin jian mu ga ro, ma si nai wo. No, o, a yan yi ma ji di lu la,
ပဝင်းကျင်ကိုဒုက္ခပေးတဲ့မငြိမ်းချမ်းမှုမျိုးမဖြစ်သေးတာသူကြီးလာပြီဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒါသူတွေမငြိမ်းချမ်းရုံများမကဘူးသူနဲ့ဆက်ဆက်ရကိုပါမငြိမ်းချမ်းမှုကိုကူးဆက်သွားလိမ့်မယ်ဟိုတဲ့တဲ့ပြောရရင်ပုဂ္ဂိုလ်ကအစွမ်းတတ္တိတိတ်ကြီးမယ်ဆိုရင်သူမငြိမ်းချမ်းရင်မငြိမ်းချမ်းတော့သူနဲ့နှိစ္စရနေပဲအကြီးကြီးကိုအဲ့ဒါမငြိမ်းချမ်းမှုတွေကူးဆက်သွားလိမ့်မယ်
ကိုယ်ဆက်သွားတယ်ဖြစ်ပေါ်သွားစီတယ်လို့ပြောမယ်ဆိုရင်ညင်းလို့ရမလားမရနိုင်ဘူးဟုတ်ရလားအဲ့ဒါလိုပဲတစုံတယောက်ရဲ့ညင်းညံမှုတည်လည်းပဲကျန်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုအထိုက်အလျောက်သူ့ရဲ့စွမ်းအင်တ္တတိရှိသည့်အားလျော်စွာညင်းညံမှုကိုကိုယ်ဆက်သွားစီနိုင်နေဆိုတာကိုလည်းပဲတံပြန်နားလည်ထားဖို့လိုတယ်ပေါ့ဟိုတဲ့တဲ့ပြောရမယ်ဆိုရင်တော့ဟိုမြတ်စွာဘုရားရဲ့ညင်းညံမှုတ
Amrita Mondrangondo, Yangyam Mugu, Mapsisi Nine, Manyangyam Mugu, Pisi Nine, Dietwidu Mugu, Yangyan Ye Sura, Ule Shishu Biro, Kudandama, Mapsi On, Joda Dene, Sura Liguda Uzinova, Neneli, the Yangyam Mu, Sura Li Pala Ro, Pyojin Li Bautuan, Hola, Tajam Bida Mondrangondo, Madwidin, Driven Mulevia, Domu, Eddie Madwidin, Dwito Mu, Ula, Dwime, Suyendo. So, nine swan thirty chow mu pioere, no? Eh, Raga Ujano, Madrid in a duid in a butter de swan yet the deed. Now, Madrid in a duid is she the loo. Duid in a duid is she de Meson Viaga. Ara will Meson Viaga blue hole and solo. The young may bake away good the la widaka. Ananda grana, saku grana, nyana grana. Yenya Udika, Awika, Dabekika, Nibana, Tawodanika, Pekawaya Hanomia Uchinado, Deo Tomu Gona Ime Kutala Widaka, E. Kaune, Twitomu Doti, Ananda Grana, Yenyam Yasigo, Makanzi Nango, Yenyam Yasigo, Makanzi Naibu, or Sanjimelana, no, Ananda Grana, Yenyas Yasigo, Makanzi Naibu, Saku Grana, Yam Yasigo da, Pisi Naile. Nyana Grana, the Jango Dale, Pisi Nile. Binya Udika, a Dinyan Jinyago, two Bodazi Nile. Oh, Dinyan Padabito to the Legia Pahor. No? Maganyango da, Pisi me. Nyamyalungo da, Pisi me. A Dinyango da, Pisi me. Binya Nyanya, two Bodjango da, Pisi Li me. Darin Lazo da Macau. A weak da Bakika. Mabe Manya Messenger, a poor sushi. ฉันน่ะจึงตัตตาจึงอโพสุชีเดลุสุญาบาสุหุล่ะดีอตวยตุ้มญูก็တော့สั่นจําไปเป็นเนาะเอ้ปี้တော့บาเลยไนบานะตันวะตะนิกากิริตาတို့ရဲ့ငြိမ်းချမ်းခြင်းကိုသာဖြစ်စေလိမ့်မယ်ဒီကောင်းမြတ်တဲ့အတွေ့အုံမျိုးရဲ့စွမ်းရည်တတ္တိကိုလည်းပဲ၆မျိုးအတိညာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့၄မျိုးဟုတ်လားရရှိမဲ့ဆင်းရဲဒုက္ခနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့၁မျိုးမငြိမ်းချမ်းမှုငြိမ်းချမ်းမှုဆိုတာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတ
သုံးမျိုးကဘာလဲဆိုတော့နံပါတ်1နိခမဝိတ္တေနော်နိခမဝိတ္တေဆိုတာကနော်ထွံ့မြောက်မှုနဲ့ရှင်တဲ့အတွေ့ပေါ့နော်ထွံ့မြောက်မှုနဲ့ရှင်တဲ့အတွေ့နိခမပါရမီလို့လူတွေကတော့နိခမပါရမီလို့အဲ့လိုဖတ်ကြတယ်အဲ့လိုပြောကြတယ်မင်းကိုဆိုတော်ကြီးကတော့ပြင်ပေးတယ်နိခမပါရမီလို့မပြောပါနဲ့နိခမပါရမီလို့ပြောပါတယ်တပေထိုးနာငယ်ပြီးတော့ကာကြီးခါကွေမနှလုံးရှင်နိခမဟုတ်လားနိခမပါရမီလို့ပြောပါတယ်ထွံ့မြောက်ခြင်းပေါ့အဲ့တော့ဒီနေရာမှာထွံ့မြောက်တယ်ဆိုတာကဟိုတောထွက်ပြီးတော့တရားကျင့်တယ်ဆိုတဲ့အဆင့်ကိုပဲလူအများစုကစိတ်ထဲမှာမျက်စိထဲမှာမြင်ရမယ်နဲ့ဒုဗရဲ့အမှန်ကနိခမဆိုတာကနေပဲအလွန်ကျယ်ဝန်းပါလေကုသိုလ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တွေးသမျှအတွေးမှန်သမျှတို့ဒီအဲ့ဒါနိခမအတွေးပဲဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့အကုသိုလ်ဒီဟုသောယုံညံ့မှုကနေကုသိုလ်ဒီဟုသောမြင့်မြတ်မှုစီကိုထွက်မြောက်သွားအောင်တွေးတဲ့အတွေးဖြစ်လို့ပဲဟုတ်လားဒါကြောင့်ဒါနနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တွေးမယ်ဆိုရင်လည်းဒါနိခမအတွေးပဲနော်နှမျိုးဝန်တုံမှုညင်နွမ်းမှုကနေနော်ဘေးကန်းစွန့်ကျင်းနိုင်တယ်ဆိုတဲ့ဖြူရှင်မှုတွေကိုသူကူးသွားအောင်ထွက်သွားအောင်တွေးလို့ပဲဒါရှင်းရှင်းပြောတာနော်ဥစဉ်ဟုတ်လားအဲ့ဒါလိုပဲသီလနဲ့ပတ်သက်တဲ့အတွေးနော်ဘယံမထာနေမယ်စီးမရှိကမ်းမရှိနေမယ်ဆိုတဲ့ညင်နွမ်းတဲ့အဆင့်ကနေပြီးတော့နော်ကာယကံဝစီကံအပြစ်ကင်းအောင်ကြိုးစားတယ်ဆိုတာဒါနိခမအတွေးပေါ့
ဆိုနိုင်မှုလားဆိုနိုင်တယ်ဟောဘာဝနာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အတွေးဒါကပို့ပြီးတော့တောင်းနိက္ခမကြတယ်လို့ပြောရမယ်ပို့ပြီးတော့နိက္ခမကြတယ်ဆိုတာကပို့ပြီးတော့အစင်းမြင်လာတဲ့သဘောကိုရည်ရွယ်ပြီးတော့ပြောတာပါဆိုကြပါစို့ဘာဝနာတရားပွားများမယ်အထုမဲလို့ဒီဘာဝနာနဲ့ဆက်ရှင်တဲ့အတွေးဟာနိက္ခမအတွေးဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းလေးစဉ်းစားကြည့်ပါဒီပမာဒဆိုတဲ့မေ့လျော့မှုထဲမှာနိမောနေတ
Murema, Nimonida. The Babshi don't sort of Chitlu Nira Babe. Abamadarema, me, Biro, Nidia Surabale, Nimonida Surabale, Chitlu Nida. Ayunina Tula de Kama, Bama, you say, Ayun Jumu, Bama, Meshi. No, Ayun Jumu, Meshi, Usuraga, or the Dividend did another Nine and ye. The on Josa Atomu Kena, who you have your no? No? Dinamaka, you say, Biro, Dago, a dim map jude, Pinya the bo, Waria the bo, the deed the bo. Mabao, Shidaluwe, Nailite. Myadovjan, the Garamaru, your Ujino, your Chinto, Myamagaro, Shidaluwe, Nail. Shidalu Nero, Babshi don't sort of Lujin the Yang, Sitema, Timmy, Ionet, Dwee, and a Lobam Shidim. Majina say, Alu, Kusitema, Timmy, Ionet, Dwee, and a Dodam Shim. At the Bamada, so the million Murema, Ninibi, so you know, Loba Doda Moha Gidi Darema, Ninide, Lube, so Yalikme. Edelu, Bamada Rema, Nemoni, the Mimu Yasego. Abama dance with a Mimian boot, but go yaw on. No, Tumyang night on, Lumyang on, Josa Atota. But they are to the soda. Bamada ma pure sego, Abamada ma pure wood, Josa, look, Sonamula, so nightly. No, can I map she needed the Bava diarango? The Bava diar manemiago. She dying, Timian Nale on, Josa Atota. No, can I map she needed the Bava diari, Jan Alios, a pip, she needed a machine, she did not. Eddie the Bama diari go, Bah, web ship ship. A Jemmy Ampino, Shudaman and the Mars will be the Bama dianamu Pime, but no. A pitching ampshibazi. A digang ampshinirahu, the on, choose ampu. No chana ampshin pime, senior ampshin pime. A simbian ampshin pime, a simbian ampshin pime. A jijiranga, Bah, web ship ship. Pshidamshin, the on, choose a topo. Idiabu, juvu, malovo. Nea juvu, malovo. A chain juvu, malovo. Hoyala. Eh, Edelu, upper ma dance with it. The Dian and Pure Mume, Luku and Josa Jen Divine. Mimidu Yaseko, upper ma da diu, though Shun Yong and Nibiro, Bama da diu, though Jigong Tuku. Yao on. That Tom Yong Nay on, Josa Atuki. Tajam Bawana Dian and Pata Biro, do it at Duihan, Nikama at Duilum, Sunamula, so nightly. Ah, daughter Biro Diango Jimmy, so you know, da, to a take a Loma Chimon then a Kishalu, where Suyama, no? Tajam be the Bandarano. Hello, Gudu Kamuna session at Dweed, Nikama, a Dweedy, Dicha, Ananda Grana, Yinyam Yashigu, Maganzi, Wu, Hoyala, Saku Grana, Yam Yam Yalungu Dani, Pisili me, Yana Grana, Adiru Yandugu Dan, Pisili me, Pinya Uriga, Adin Yam Yanyagu, Tubuan Sili me, Ubido Tidre Tibu, Mindre, Mimbo, Pisali mebo, Hoyala, Tadin Yanaba the Beer Penichele, Leje. Biro Baron Sura, Awika Dam Bakika. Not in Nikama Adwisura, Mabe Manje Messenger Jim Pusu Shire. Then he am saying, Tataji, Chanaji, Pusu Shire. No good on any other, the Gedanga, the Tazo Mabe. The Garmada Ujendo, go a twitch young lady go, go rhyme, Maman Ganga Nale on. Three tadden at Ujendo Tene. No, Agudo Lepsipude, Gudule, Shipude. That Ujendo Lady Time at the Garamari, Tidai Mabe. Agudu Pshidechima, Kusi Blue Nile, Kublu Kanzayat. Kudu Pshidechima, Kusi Blue Nile, Kublu Kanzayat, Tata la, Matata Mula, Bema la, Mabema Mula, Sinela, Chana la, Dinna Mula, Dinne, Kudinia Mamiswa Piaga. Dinne come out to Hidi, Anwika da Bakika, Mabema Messia Jen, Tataji, Chanaji, Fusushi. The letter with Dinna Mula, ya? Dinne, Darin La Soro, Magao. Neiba na tan wotanika kilida ro ye ngain yan yin go da phit si lay me de di nikkhama atwe ne patat bi ro kilida thu la de a chang ma shi u kilida pa twa de a chang tan shi de kilida ma ngain yan de a chang ma shi u kilida ri ngain yan twa de a chang tan shi de da chang pe ta paung tu dang lo ho a lon ma na ma le nai law aw a sin myet ne a khet khe yi khet khe de tia myo Mahu bulu mesuai mula, suai ni. Kau mesti naik mula.
ဒီနိုင်ငံတဲ့အခုမြတ်စွာဘုရားပြောတော်တဲ့စကားတွေကိုကိုယ်လက်လမ်းမိတယ်လို့မဆိုနိုင်ဘူးလားဆိုနိုင်တယ်ဟိုအကုန်လုံးအတိအကျအကြီးမြတ်စွာဘုရားအဘောကြဆိုလိုချက်အနိတိဘယ်အသေးစိတ်ကိုတော့သိချင်မှသိမယ်ပေါ့ဒါပေမဲ့အကျဉ်းမြတ်အဖြစ်တော့မသိနိုင်ဘူးလားသိနိုင်တယ်ခုဒါနိက္ခမဆိုတဲ့အတွေးဒီစွန့်ရည်တတ္တိကောင်းမြတ်တဲ့ဘက်မှာဒါချောင်မျိုးရှိနေတယ်ဒါပထမတွေးတဲ့တွေးလိုက်
widaka sanjin pep metta ne shin ne atwe de no metta ne shin ne atwe so da ga ho metta sei kle ne patat pi do te te pyo wa yin tattawa ri ko ko ne nai san pi do nga thi be yan kin yin ne jama ye kaung yin ne nalon sei wa nyin nyan yin ne ai lo be tacha do tattawa ri ha le be yan kin yin nya lai me jama ye kaung yin nya lai me nalon sei wa nyin nyan yin nya lai me lo ko ne nai san pi do chi chi de mya phit phit de mya tattawa ri ye a paw ma no, be and kinsy gin at the ball, Jama, you can't want the gin at the ball. The lone say one, Ninian, to want the gin at the ball. Did the volley go down your darum sola? Sole. Eddie midan, a patted a twee. No, dear twee, she la lo she. No, oh, midda, aji la vi solo she. To load it aloha, damida, kayaka. To be ordered a bioha, midda, was eager. No, do what a juicy woo. Do what chanda woo a tall good beauty. စကားမျိုးပဲသူနှုတ်ကထွက်လာတယ်အရေးကြီးတာကမေတ္တာမနှောကပဲမေတ္တာမနှောကကိုအခြေခံမှသာလေမေတ္တာစိတ်ကိုအခြေခံမှသာလေပြောတဲ့အပြောဟာမေတ္တာပြောဖြစ်မယ်အကျိုးရှိစေတဲ့အပြောဖြစ်မယ်ပေါ့လုတ်တဲ့အလုပ်ဟာတကယ်မေတ္တာနဲ့ရှင်တဲ့အလုပ်ဖြစ်မယ်သူတို့ကအကျိုးရှိသေးတယ်သူတို့ကချမ်းသာသွားစေတဲ့အလုပ်မျိုးကိုလုပ်မိမယ်ပေါ့အဲ့ဒါလို့ကာယကံဝစီကံမနှောကမေတ္တာတရားနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော
karana nyam nyam si go makan si go si ne long ha alun cile ne dua jang tidak tidak mian de mianai dago kue kata nai ne tabo ma adi tabo de go pesa pi nai makan nai go hoya lah sakuk karana nyam jenya mian si go dale pi si lime nyana karana adi ru nyam du go dale pi si lime pienya odi ka adi nyam pienya go dale tu buan si lime มิตรตาติอติญญัญปัญญาผู้อมยาจีตู้สีเลยหลุถ้าถ้าย้ายเปียวมั้ยสรุปเปียวหลุไม่เอาล่ะอย่าเลยเนาะอติญญัญว่าตู้ตะโพอติญญัญผิดสีผู้ญัญปัญญาญะลุงก็ผิดสีผู้ฐาริกูเป้อถอกกูปิ้วมั้ยสรุปได้อธิเบ้บ่เฮ้ยล่ะพี่รอมาโหลอาวิกาตะปะขิกามะเป็นมัญญะมะสินยะจิอโพสุชีเลยเนาะมิตรตาเตยะเนี่ยเนี่ยอลนตัตตาเลยโหลสรุปโหรงอ่ะโหมิตรตาเตยะอะยามาอ่อมเปี่ยวยောက်เถหลุอะยาก็ลักขันยุ่งจีถ่าจะเด้ တောင်းတန်းစတော်ဘုရားကြီးအရှင်ဥဒ္ဓမတာရဆိုတာကြားဦးတယ်မဟုတ်လားเนาะအဲ့ဒါဆိုတော့ကြီးကမေတ္တာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အလွန်ပြောတယ်သူ့ရဲ့ဘဝနေနေဆိုတဲ့စာအုပ်ကလေးเนาะဆရာကြီးဥထေးလိုင်းစီတင်တဲ့စာအုပ်ကလေးရှိတယ်အလွန်ကောင်းတယ်เนาะတရားငါးပုဒ်လို့ဦးသိန်းထင်ပါတယ်အပုဒ်တိုင်းပုဒ်တိုင်းကောင်းတယ်ဟုတ်လားဒါကြောင့်ပိဋကတ်ဘောင်းတရားတို့ရှားဖွေးပြီးတော့ဖတ်ကြည့်တဲ
Pokuri, Madani, Dadina, Nelu, Suyamepo. No? Adam Yokuma, a twijum she. Gulabe Josa, Atome, Suyan, and Nitam Yogom Shibula, she. Timadam Yaswa Biaga. Kuromia, a twijum over a chicken bido da horado, Suamava. No? Amjabara, we de, Midane, Shinne, a dwidi, and we got the Bakiga. Mabe Mania Messenger and Pusu Shide. A Loma Tadare, Loma Chandare. Tabiola Babe. No? Darin Lasuro, Maho. Nebana, Dawodanika. Gili Dado Yen, Ninian Yanguda, Sicily. Gili Dago Abide, Tabotiamu, Maho. No Gili Dago, Ned was in me, Bad was in me, Nain was in me, Nain was in me. Radilu Diamu, Dam City, Tamiosa Piaho. The Dadudiam Yau, do then do that day, a tweeble. Now Dadiam Yau, do then do that day, do you have Madame Solo? Are we Hinda, we did? Hola, are we Hinda, we did Solaga? We in that with the gun, in the moon, and shin at we. Are we in that with the gun, Sanjan Pepe? The Najina Jene, Sashine at we. Gruna, and shin at we. Dinema Gruna, Suraga. Omida, Diane. Aloma. Nisa Mule, she did, Sadda Mule, she did, Lusuyame. Do the two room too. Midaga, that worry, a conjo chana go, Lulara. Gruna, that worry, Twitchu near the Dukaga, Lumyo Sijana. Madu, no?
Grunaga, Dokaga, Lumyao Sejeta. The Dinia Magruna, Surana, but the Biro, the Karmar Ujindo Tama, Utuzinigan, Yadwapshe. A Loma the Nansa way count it. No, Sadiamishi, Wishiamishi, Yogabea Nisha. Ah, Dokida, that what you would do, you know. Ah, Tatoro Tanazia, Kauna Velo. See, Tema. Tighten it to the round that come, Palare, Ludai. The Dokida, that what you would do, you know. The Nare, the bodyguard of Chitabare. Dagruna, where to kill a hoopa. Dudo, Gruna, ye are you, huh? Other loud, Dokida, that the what to get a Tiduka, young lady, Puku, than a Gruna, ye are you. Chita, Maho, to get an arrow. Alum no tatuari, a grunai, ayome. Suluraga, tatuari, a kundanazi, a jivelu, purabe. Hola, the Garamada Ujinoga, a loma duca young lady, lumadani, tatua madani, the nazia, look, a jamie, tender debo, dale, mamma, de mamamulu, suramofuno, dudo. A chenyanda dane, Ratino dene, nene, jamaila, condesu, not had the nazia, lucite martinella, mateo. Hamagona di lo ume, jibuan di ume, so you know. Poor down, Matin, the Dadanazi, Alumatin, the Bien, Lutendo, Amiangasia, Lutin. Hola. Yes, one Pia, a mere maro, Tatawa, Alundi, the Nazi, Alubemiene. Tajam Yaswa Pia, Mahagruna, Shin, Sure, Namegumiaula. Yare, Babilo Edina Meguiale. Alum no Tatawari, the Nazi, Alu, a man can tibiro, the Najana, the Boschilo. Telebuai, Alum no Tatawadi, Doka, young lady, a yari dalim city. Tajam Eddie Doka got Lumio Bazi, so they could do Namjaswa Piama. No, a Gigi Lumpia, Namjaswa Piadi Mahagruna Shell. Maham Yida Shen, Lu, a pure thing, Michuno, below a pure Mahagruna Shen, Lu, a pure. The Grunaga, Sinia Dangomers, and Amjida, a Tema, Sini. Hola, at the Dinia Ma, Ujino Pida Bontravando, Gruna Diana Potta Biro, J. Piamian Litibu, Sitema, Psi on Lopo, Nenero Lumelo Tene. No, O Damam Yasina Gibiro, Damant Nazia, that to allow Tali. Haduka Lubazi, so that same you she put it. Talepsiama, hola. Dudo, that the warring, the Duka de Pitti. Dule Duka de Pitti, Nale Duka de Pitti, Surabu, Amanga Nale Biro. Diduka Riga Lumyam Bazi, so that say Tagli, Tan Nine Bo, Suraba. Tatoli, Legium Yavu, Lumebo. The Diniama Ujano. Oh, Bodu Dari Lume Lutemare, send out the pool at Lume Lutemare. Not that Tadwari at the Nazia, Sura, Plulu Biro, the Nazia, and Chimele. Sujamazu, Bodari Luyene, Gibuani de Boguri, Damuri Solution, the Narasi people, Luno, a long KM, Bohola. And Lucy and Guga Blues and Nandene. Yazumu go long Jubido, a cool upon Makaya, Debi Melu, Majagamabe, a pankaya Biro, that the John Dumho, Town Down Dumho. You may know what you jam, Yazo Dalu to go to water then. Tomajagi Madua, Aku Yashi Tare, Madiadipin Yashi Tare, seizing Chanane, Maka Mide. A long jijer, Saint Dokago, Dua Majagima, Jali me. That was in Najimes when to go to Nalu, Mapsipula, Pite. Hold them hola. Ah, Dane, Uzi, oh, Koyong Gong when the Kego Wachinanda, Pipiro, Jamai did the Kego, a Kono Sempini, the Ludi Jaro, Tanazi Alu. Beautiful blue to Emily. Dalebe, the Garamaro Ujano, whom yes, Waviae Ujano, Mahagruna, Nyan, Sura, Nepa, the Biro. But either be that met Padido, my Piotara, Lady Shee. Yes, Wapia, that worry, Epoma, the Najan, and move shipbong, Leo Piotara. Edema Ujan to cook on a polaraga. That worry, Mare. Mas, where do you do the Kaya, Dati, Nyan, Yanti, and Mira Su and E. Hola. No, busy, machine, same GB, maybe. A buddhus in that door, Ima. Demanuin at the Kaya, Diti, Diu, Dong, Ah, Zue, Erago, Nan Lam, Yan Yang, yes, of Yaho. Tada Babsinido, Sue, and Ede. Erim Yan Yang, Mamma, about the chant, no be in a loom, she will, yes, of Yaga, Tibi, Mimbi, or that door, you would not eat, yes, of Yaga. Babulo, yes, Erim Yan Yang, Machum, Machia. Eddie Tadawadi, a chamber youth is so nine bido, a chamber you bang a yetis and pita, Adrike Bongo, shall bido a didoka, Shenai Nebo. Hoyala. Tajang Tanazia, Macone Tatuai Lu Locama, Meshiu. Tama Mialone G. Tanazia, Cone Luga, Tanazia Mupene, Tanazia, Macomulu, Tiana Luga, Bobido, Tanazia, Cone da Dom Shenaine. Who's in the Gago Pitado Nale Vetemale? Hola. The Kali Yoga Nisha Biro, Haia Bobel, Londanazia, Kone, Lutia Bimelo, Duga Diari, Jinja Biro, E. Cizine, Hola de Biro, Dukayosia, Jong Machine.
ဟာပြောပြောရှင်ရှင်ရတာနဲ့တနာစီယာမကောင်းဘူးလို့ထင်တဲ့လူကမကြခင်မှာပဲအတိတ်ဒုက္ခရောက်နိုင်တဲ့အနေထားလဲရှိနိုင်တယ်အဲ့တော့အကုန်လုံးကိုခြုံပြောရရင်တော့ဒီကိလေသာတရားတွေပူလောင်မှုတရားတွေဒုက္ခရောက်ကြောင်းတရားတွေကိုမပယ်ရသေးသမျှတတ္တဝါတိုင်းတတ္တဝါတိုင်းဒီတနာစီယာဆိုတာမထင်ရှားဘူးလားထင်ရှားတယ်အဲ့ဒါလိုမျိုးအတိဉာဏ်ပညာကိုချဲ့ပြီးတော့ဩတတ္တဝါတိုင်းဒီကရုဏာရဲ့အာယုံတ
တဝါတူတယောက်ကိုမြင်ပြီးတော့ပဲဒေါသဖြစ်ခြင်းလည်းရတယ်မရဘူးလားရတယ်နော်မေတ္တာဖြစ်ခြင်းလည်းရတယ်ဘယ်သူပုံမှန်မူတည်တာကိုယ်ပုံမှန်မူတည်တာနော်ဒေါသဖြစ်တယ်ဆိုတာလည်းများသောအားဖြင့်ဒီတတဝါကိုပဲအာယုံပြုတ်ပြီးတော့ဖြစ်တယ်မေတ္တာဖြစ်တယ်ဆိုတာလည်းတတဝါကိုပဲအာယုံပြုတ်ပြီးတော့ဖြစ်တာပါဟုတ်ရဲ့လားအဲ့ဒါလိုပဲညှင်းသေးခြင်းတယ်ဆိုတာလည်းပဲတတဝါကိုအာယုံပြုတ်ပြီးတော့ဖြစ်တယ်တဏှာကျင်တာလေဒုက္ခကလွတ်စေခြင်းနဲ့ဆိုတာလေတတ္တဝါကိုအာယုံပြုပြီးတော့ပဲဖြစ်တာပဲအဲ့တော့ကိုယ့်ရှိမှာတွေ့နေရတာကတော့ဒီလူတွေဒီလူတွေဒီတတ္တဝါတွေဒီတတ္တဝါတွေပါပဲသို့တော့ကိုယ်တန်တမှာဘာဖြစ်သွားတယ်လဲဆိုတာကတော့ကိုယ့်ရဲ့စဉ်းစားစဉ်းစားဆင်ခြင်နိုင်မှုကိုယ့်ရဲ့နှလုံးသွင်းမှန်မှုမမှန်မှုပေါ်မှာအဓိကမူမတည်ဘူးလားမူတည်တယ်အဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားကအဲ့ဒီအဝိဟိန္တာမညှင်းသေးမှုနဲ့ရှင်တဲ့အတွေ့ကရုဏာနဲ့ရှင်တဲ့အတွေ့ကိုသာတွေးမယ်ဆိုရင်တော့အနန္တကရဏဉာဏ်မျက်စိကန်းစရာအကြောင်းမရှိဘူးပြီးတော့တဲ့တွေးတဲ့တွေးလိုက်တဲ့အတွေ့တွေကိုဖြစ်အောင်လုပ်ရမယ်တဲ့အဲ့လိုလုပ်ပြီးတော့ဒီမတွေးတဲ့မတွေးလိုက်တဲ့ကာမဝိတ္တပြဘာဒဝိတ္တဝိညာဝိတ္တစောစောကပြောခဲ့တယ်နော်အဲ့ဒီအတွေ့အစိုး၃မျိုးကိုဟိုဥပမာလေးနဲ့မျက်စွာပြန်ဟောတယ်ဉေကာလရဲ့နောက်ဆုံးလမှာမြူတွေထနေတာရှိတယ်နော်နေကလည်းအရန်ပူတာဆိုတော့နော်မြေကြီးကတက်လာတဲ့မြူမုံလေးတွေအကုန်လုံးလေနဲ့ရောပြီးတော့ကောင်းငွေတစ်ခုလုံးဟာနီးပြေးပြေးအယောင်ဖြစ်ပြီးတော့မြူတွေမှိုင်းနေတာဆိုင်းနေတာပေးတဲ့တို့တွေ့ဘူးမယ်ထင်ပါလေအဲ့ဒီအချိန်မှာဦးဇင်းတို့မဟာအကာလမေကအခမဲ့မူးကြီးကဝုန်းနိုင်နိုင်ရွာချလိုက်တယ်အဲ့လိုရွာချလိုက်တော့စောစောကဆိုင်းနေတဲ့မြူတွေကအကုန်လုံးရှင်းသွားတယ်ကောင်းငွေတစ်ခုလုံးဟာကြည်လင်တောက်ပါပြီးတော့တန်ရှင်းတက်ရက်သွားတယ်အခမဲ့မူးကြီးရဲ့အစွမ်းတက်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါလိုပဲဦးဇင်းတို့ကောင်းတဲ့အတွေးတွေဖြင့်မကောင်းတဲ့အတွေးတွေကိုငြိမ့်သွားစေရမယ်။အဲ့လိုငြိမ့်သွားစေအောင်လုပ်နိုင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီပစ္စကဘဝနိုင်မယ်တကယ်ငြိမ့်ချမှုနိဗ္ဗာန်ကိုရလိမ့်မယ်ဆိုမြတ်စွာဘုရားဟောတယ်။အဲ့တော့ဒီနေရာမှာဥရှင်တို့မတွေးသင့်မတွေးလိုက်တဲ့အတွေး၃မျိုးဒါသိရတယ်။သိပြီးသားတွေပါတရားတွေကတော့ဟုတ်လား။နောက်သို့တော်လည်းပဲအသေးစိတ်ပို့ပြီးတော့ကြည်ကြည်ပြန့်ပြန့်သိရတော့တမျိုးအရသာရှိတာပေါ့နော်။ပြီးတော့ပါလေတွေးသင့်တွေးလိုက်တဲ့အတွေး၃မျိုးဒါလည်းအခုသိရတယ်ပေါ့။များသောအားဖြင့်ဒီကာဓမ္မတို့ဦးဇင်းတို့ရဲ့တန်တံမှာဘလို့အတွေးတွေပဲများတော့အေးမကောင်းတဲ့အတွေးတွေပဲများနော်တတ္တဝါတွေရဲ့စိတ်ဟာမကောင်းတဲ့နေရာမှာပဲမွေလျော်တယ်ဆိုတဲ့အတိုင်းမကောင်းတာတွေပဲတွေးပြကြတာများတယ်ဒါကိုလည်းပဲနားလည်ဖို့လိုတယ်ပေါ့ဒီနေရာမှာမကောင်းတဲ့အတွေးတွေသာလေးများတယ်ဆိုတာလေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပိတ္တတို့ဥရဝေလာတော်ဆိုတာကြားဦးတယ်မဟုတ်လားဒါဗုဒ္ဓဘာသာဝင်တိုင်းကြားဦးနေတာပဲလေဥရဝေလတော်ရမြန်ခွင်6နှစ်ပတ်လုံးကျင့်သုံးအစဉ်ဟုတ်လားငငယ်တွေကစားရနေတာဥရဝေလဘာလဲသဲတောင်တန်းကြီးတဲ့ဟုတ်လားသဲတွေဟာတောင်တန်းကြီးလောက်အကြီးကြီးဖြစ်နေတာနေတင်စရာမြေကမ်းဘေးမှာအဲ့ဒီဥရဝေလဆိုတာရှိဘာပြုလို့အဲ့ဒီသဲတောင်တန်းကြီးဖြစ်နေတယ်လဲဆိုတဲ့အချက်ကလေးဟာတတ္တဝါတွေကမကောင်းတဲ့အတွေးတွေသာနေများတယ်ဆိုတာကိုဟိုတမျိုးကလေးသဘောပေါက်စင်ရပေါ့ဘဟုတုတ္တအနေနဲ့လည်းပဲမှတ်သားစရာကောင်းနေတယ်အဲ့ဒီဥရဝေလာတော်နေရာမှာမြတ်စွာဘုရားမပွင့်ခင်တုန်းကယတိတွေတပေါင်းကျော်လောက်နေကြတာရှိတယ်လို့ဆိုတယ်။ဟုတ်လား။အဲ့တော့သူတို့ရဲ့ခေါင်းဆောင်ယတိကြီးကတနေ့တော့သူ့ရဲ့တပည့်ယတိတွေကိုပြောတယ်တဲ့ဘလို့ပြောလဲဆိုတော့မတို့မကောင်းတာတွေလုပ်တယ်မကောင်းတာတွေပြောတယ်ဆိုရင်တော့တယောက်နဲ့တယောက်သိနိုင်တယ်မြင်နိုင်တယ်ပြောတယ်ဆိုရင်လည်းကြားနိုင်တယ်လုပ်တယ်ဆိုရင်လည်းသိနိုင်တယ်ပေါ့။အဲ့လိုဆိုရင်မင်းဒီလိုမလုပ်သင့်ဘူးဒီလိုမပြောသင့်ဘူးလို့တယောက်ကိုတယောက်ဆုံးမဖို့ပဲ့ပြင်းဖို့လွယ်တယ်တယောက်ကိုတယောက်ဖြူစင်အောင်တန့်ရှင်းအောင်ဆုံးမဖို့လွယ်တယ်ပေါ့ဒီခက်နေတာကမကောင်းတဲ့အတွေးတွေတွေးလာပြီဆိုရင်ခိုင်ဘယ်သူသိမလဲဘယ်သူမှမသိနိုင်တဲ့အတွေးကြောင့်လွတ်လွတ်လပ်လပ်ပဲတရားဓမ္မတို့ဥစဉ်တို့တွေဟာတွေးနေကြတာပဲအကယ်၍သာအတွေးတွေဟာလူသိနိုင်တဲ့အရာမြန်ဖြစ်မယ်ဆိုရင်ဘလို့မြန်ရှက်စရာကောင်းမှာအဲ့ဒါတော့ရှိတယ်နော်အဲ့တော့ဆရာကြီးကဘာပြောလဲဆိုတော့ယသိဆရာကြီးကအဲ့ဒီမကောင်းတဲ့အတွေးတွေဟာလည်းတကယ်တမ်းကတော့မကောင်းတဲ့တရားတွေပဲတဲ့အဲ့တော့ဒီမကောင်းတဲ့အတွေးတွေကလည်းပဲဘယ်သူမှသိတာမဟုတ်လေတော့အဲ့တော့ဒီမကောင်းတဲ့အတွေးတွေကိုပျောက်သွားဖို့အတွက်ကိုယ်တိုင်ပဲသိနိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်ယူသားမှုကိုရှည်တန်းတင်ပြီးတော့ဒီမကောင်းတဲ့အတွေးတွေဖြစ်လာတိုင်းဖြစ်လာတိုင်းဒီနေတင်စရာမြစ်ထဲကနေပြီးတော့တဲတဆုပ်တဆုပ်နောက်ကမ်းပေါ်ကိုပုံရမယ်တန်ထန်းတဲ့အနေနဲ့မကောင်းတဲ့အတွေးတစ်ခါဖြစ်လာရင်တဲတဆုပ်ကမ်းပေါ်ကိုတင်ရင်းနဲ့
Adalu ni ne ada uru wilan sudah tetang nanyi pihatari. Makau ne tuh sih kabelau mian le sudah. Dah tuh ruga jule jutaan lupa. Nau ne kaya cuma mian. Ho ya lah. Dah jang makau ne adui kau ne adui adui ni mian mah. Makau ne adui pihatan le. Putu jen lutari ha. Wile wajar le. Ini mah ujen lo. Kau makau ne adui ye. Tadwari ya poma ni sih nain zuang. Cuma sih nain zuang gua dah tiga macam le kama. Oh di makau ne adui dia gua tuh pihau mah kau me. Makau ne duit itu dua juta mahari, dah lulu yang disebut guli di, si melu teh mahari. Elu soalnya, eli makau ne duit itu jasa ini naibu, makau ne duit itu dasi naibu, juta bu melu hula, lule. Elu juta mesuain lebe, nilang bu tiga ne mati tiga hal, elu mah kuaca elu soalnya, no? Makau ne duit itu sih lah, belu jasa ini me, belu dasi mele, nilang bu tiga mesuain, leku dia tu mesti hula, si rambo. No dia ramane saya ni kisah mama suruhane. Taman kisah di mana doma di langgu tiada ni mesti dah. Lagu jin kekejian, amnya ini macam kuaca ulah, kuaca le. Ada ujian tu di ni mama bahasa belajar no suruh dia yang di kumpai mah. Widaga tantana tau dan ne ubri pananda bali doma sih le. Ada apa bahasa belajar no suruh. Sekurang apa belajar le? Tujuh ribu sih lah ini belu je sampai mele, belu dami mele. Takut mian suami anda beda, kalau beda bandar orang sebab biro, mada cip, no? Yang nuri, dia bawa nalu kucuza atuh ni dia pukul mah, dekat dia mah, jaga doa mohon esensian dia tu dia ambis bolari. Tahu jangan itu dan itu, ni cuci biro biro mama, hula. Kalau jaga doa mohon esensian dia tu dia ambis lah, wis lu si ini, ni lang aja ambis, pesan dia orang cuci ayam ini. Jadi ni lang aja ka, hari rong sura, nampak dia. Ani mida bawa, ayam biang ne ni ne, di jaga doa mohon ne sesi ne dua ribu, jasa ne orang cuita ya me, pesan ne orang cuita ya me, ayam biang ne ni de, hula, sujana mazu dahgu ayam biu biro lomba pi de suin, dahgu ayam biu ne bo, dahgu ayam biu biro doa pi de suin, dahgu ayam biu ne bo, dah ni yang si sura kalle ayam si ye, pi de tu boh dahum si, hula si sura ayam ne gen biro ni lu yara mahau, elah suin bahgu ayam biu mulai sura. Eri jaga doa moha mabshis si naine komyede ayun bo masiku niya chapi naya dalungeri nale ompyoji no ayun u piyao na suja mazu jangan nire ma ayun piyao ne niliri u blu piyao le suro loma mshila re loma mshide sura galebe tashi tadwari ne padde biro pshide loma shire damme jari ne padde biro pshide loma le shire era tashi ne padde biro pshila re jaga loma gu Aduh bahawana, tni apa sih? Macam dia je, ayam gua piang subiro, ni loba gua, sesenai aw, jauja ya. Hula, tadu hari ni pada biro, dekat malu ujung ni tanda ma, tuh bah nemai sura, tni dia je, ayam gua kuga suhe biro, jaga loba sura, pija. Ni ni ama kuga, aduh bah nemai, macam dia ni tabo, jangan sesu pun tabo gua, si dia ma boleh aw tensa aw, ayam piu ni mesu ya. Di jaga hampir naik mana, hampir naik bo. Jaga sih cendih, eri tuba nama iku ayam jual bo. Ada mian suami aku jenuh engkau tu balik rumah. Aduba nama iku ayam jual mesum. Jaga sih sih ajang gua mesti ure. Aduba nama iku ayam jual balik kene. Jaga sih ni dia lelu biaya. Ada, tadi yaro gua susu ayam tu. Tadi kerja aduba nama iku ayam mesum jual dah. Tu mah jaga sih. Tadi sih ni pada biru. Nadatasi ni pada biro loba aku pihbiang ni bo. Tapi ni pada biro sih lari loba aku caro belu pihbiang amalai cora ujenu. Oh, anissa bahwana, memiehu, makaimahu sura amie. No anissa ayung lu pihaja bas. Memieh jen tabodi aku mieh aw cipir. Tajaga loba aku pihawa. Tapi ni mah ujenu dona sura galibet khadia mah. Tapi ni pada biro sih dah sih de. Tapi ni pada biro sih dah sih de. Tetapi ni pada biro sih dia doa aku, bida dia ni, pesan dia, bida ayuh bo. Tetapi ni pada biro sih lari doa aku, dah dabo ni ni senar ni ya, senjir ni ya. Tu ni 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 tu, lama rosik mazan dia kau ni lo ujen teh ni. Hula, tetapi ni pada biro sih lari doa aku, dah tu menanti kara, no dah dabo wari walu senar senjir ya. No, di ni mau ujen tu. Loba doa moha mepsi buat ni ni ada ayam gua piang mesu. Agong zong aro, tadi betah ayam ha agong zong si melu uzeng aro tiennye. Hula, tadi betah ayam, no?
Yoga yari pshidandi yin, dagaya nubatana dribita. Kanzaja widenari kong kong so so. Mari web ship ship shidandi meso yin, widena nubatana dribita. Say deep shidandi meso yin, say da nubatana dribita. Dama the mawari pshidandi meso yin, dama nubatana dribita. Eri dribita dia liba. No, the diye. Oh, lova doda moha me pshipu adwe. Puya me ayum bo, no? Yoga yari pshidai, dao tia. Kanzaja widenari pshidai, tia. အဲ့ဒါလိုတတိပဋ္ဌာန်အာယုန်နဲ့နေမယ်ဆိုရင်တော့သောသောကဖြစ်နေတဲ့ကာမဝိတ္တပြဘာဝိတ္တဝိဟိန္တဝိတ္တဆိုတဲ့ဒီအတွေ့အကြုံတွေဟာမဖြစ်သွားမလို့ဆက်ဆိုင်သွားမယ်အဲ့ဒါမျိုးဆိုတော့ဘုရားကအနိမိတ္တဘဘာတဲ့နော်အာယုန်ကိုပြောင်းလိုက်တာနဲ့အတွေ့ဟာပြောင်းသွားတဲ့သဘောအဲ့ဒါကိုဥပမာဘယ်လိုပေးလဲဆိုတော့ကြီးတဲ့သက်စုငယ်တဲ့သက်စုဖြင့်ရိုက်ချွတ်ပြီးတော့နှုတ်လိုက်
ကြီးတဲ့တက်ကိုချွတ်ချင်လို့ရှင်အဲ့ဒီအရင်ကနေသူ့တဲ့ငယ်တဲ့တက်တစ်ခုရိုက်ထားရတယ်အဲ့မှာလွှာချောင်းလေးကပြေးနေတော့လွှာတိုက်လို့ရတယ်ပေါ့အဲ့မှာကြီးတဲ့တက်ကိုချွတ်ချင်လို့ရှင်အဲ့ဒီအရင်ကနေသူ့တဲ့ငယ်တဲ့တက်တစ်ခုရိုက်ထည့်လိုက်ရှင်ဟိုဖျားမှရှိတဲ့ကြီးတဲ့တက်ဟာလို့ချွတ်ထွက်သွားရောဒါကငယ်တုန်းကမှတ်မိနေတာလေးကိုပြောတာပါဟုတ်လားခုဒီမှာမြတ်စွာဘုရားကပေ
no? So do ga ayong piu ni da, loba do da moha pshit chin ye jang diya ayong ni, ta jang loba do da moha pshit ni de. Ena wo ku wa loba do da moha ma pshit si yin na yin de, kong miya de ayong wo piang lai de, peya ayong, diya ayong, mida ayong, miu miu ku piang nyan na piang po. No ayong wo piang lai do si yin, su re a dui diya pa pshit doam do, siya sa yin doam me. Ena nabat de ni ve de, animita pa pa. No now do diya, Adalah ni ne, ayam piang ne ni ne, jauza atau lo, macam aku adui dega sebiro suami be su ni de, suyen ne, tu dia ni ne sebiro jauza ya me de, tu dia ni ka balai sorong, adi nawam papa de, di adui suri ye abik ko mian on senar seni ya me, nadi kama wida, di piawara wida, di wihina wida di, mimi tu lepas aku peman si de, pulang si de, seni si de. อจุเมจิเรอกุตุเตยาตาผิดติอสาชิดิผิดตรุเยซูวาเรอจุเวอจุเสดติโกอเป็ดติโกสินทาสินญ์ไปยะเมถ้าซอยไอ้อตุยติฮะจောက်ตาได้เมฮะล่ะอะดาเมสวาพะยาอุมาบะลุเปิเลยโซรอ๋อลาจินป่าจินเนลุเลมิโอลุเมมิโอเลเยโชปีกาตะตะคะเล็งปีกาซะตะตะเยเลผิดนี่แหละเฉิงมาตะซงเดียวกว่าอไนแทบอยู่เปิรอ ตู้เยเลเบ้มาคุยดีกองบ่ตู้หมู่มวยดีกองบ่ทุกคู่ก็ช่วยไปไล่ได้ซะเยตู้อะห่าก็อลงเตยมายืนชาสะสุบไปแล้วอดินซ้วยผุบไปแล้วหล่นเป็ดฉินซิเอาตัวมาเว้ยบาเปิโลน้องซะทีละนั้นซอปุ๊กเนิดาจีก็ตู้เลเบ้ก็ตู้ฉိတ်ทาจินมาบ่ฮู้เด้หุล่ะเอตรุเบ้มะก้องเนี่ยอตุยดิผิดล่ะโลชิยเอริมะก้องเนี่ยอตุยดิเยอเป็ดกูเมียนอ๋องจี้อ่ะสิ้นตายะเมอริมะก้องเนี่ยอตุยดิโกลักขันท้าเด้สู่รากูก็ซะตรุเยตะโบตะบาวะอ
Tariga letu is Santa Chimadane, Pita Bondrogano, Pupiro, Lakanine, and Itago, Yame, Hoyala, Tajam Abjago, Senyan and Nihaleve, Dudia, Akode, Akotide, Nilante, Nalia. Hola, oh, Ujano, Dreda, Witaka, Dodan, Sura, Kushi, Devia. Eddie Mamias, we have a Luhoda Rumsu here. Ah, the Pia Lombawarunga, Piama Chickenunga. Other than Dama, Kama with the Yavada with the wind that would do them, Gonda do the Pita Vere. A loopsilla lojanga, a bit to go singing it. Tidwidia, a good do it, a pity, a jum maze it, singing to cut the adigo, a pissy, the adilo. A loop, a bit go singing lying, a dwidia, chowdwana, Tamiaswa Piacuda, Hortara. Ubama, Babiris or Eddie Mara, the Muli Peter. Noa jongna, Harry, 2 year noago, 2 year a kingo, Wimasabo to Tami Alibe. Tegalu Winsada come out to Palomale, Tobojin and Pime. Tamago Junior Pambito Swebido Lantam at Dugo, the Kugu, the Nini Nano, Dinuangu, Dialime, Babilule, Madalusia, a came by Shin and Piatana Damavelli. Hola, a came by Shin and Piatana Dame Bego, Mienbido Dinuangu, Dansiame. Elue Magone, a duty Pilai, Majagima da Duca, Duili Mesurago, Mienbido, Di Duigo, Dialime, should have Yasuapia Hortanashi. At the Ujino Beda Bound to the Rondo. Dudia atong chayame nidi valeso ye, adina wababa, dimagone a tuidi ye, deniapsian lova doda moharu ye, abjidigo, nye on, jeje piamia, di on,
Nagalabe did an anempa that beat up Hududari, Miajila Shibu or Luma Bono, a Dalure, not a guiding my ya, a Ara, Dudia Miao, Nibo. Adalu, a big goes in Althinian or Leve, Guy indeed, we got Tabido Pipiani, a big goes in your life, Jogdo like Canani Pipian like Hola, a loop ship there, so low she. Dadia Miao Nigo, Judanji Vare, Dadia Miao Niga Valesuro, at the deep Bavare. Naluma doin' any. Do I young mature and the a meep shout and nebo? Hola Dago Senalu, Dago Duila Lu, Magone Duty Pilaris, Elago Messinane, Elago a meep shouter. The meep also, I take the Lurek example. Maduva, whom a duijin, my wooshuma, the Edwiga Chacha lebut at the well lepin in Arika, she did ago. Tane, a mega blue shout Malaysia, Jangani Lema, or then Tara lady she did. A begin a talk to me, a Kisha lady. Tabito Loki. อ่าจี้ๆนี่แหละลุกขึ้นมาบ่ไม่ปี้ไหนไม่ซ้องไหนเนี่ยไอ้ดิเตชาๆเล้ต่อมาแล้วซวยอ่ะดิหุล่ะพี่รอบ้างสอยาได้สาลีดิกูยอดติแล้วเตย่าสาลีดิบาลีดิยอดตําบอกลีดิบาลีดิไอ้อจุศีดาลีดิดาก็กูอะยังเน้นลุกถ่าบ่แล้วลูราบ่หุล่ะไอ้ดิโหลမျိုးลุกมั้ยสุรุษิยดิอตวยก็ไม่ปี้รอเปี่ยวตัวไหนไอ้ล่ะกูเมษวะพะยาอุมาบ่รู้ไปเลยสุรุษิยไม่จี้จินรู้สิยไม่เมียนจินรู้สิยเนี่ยน่ะล้วถ่าไล่ปาล่ะ ဟုတ်လားရိုးတော်ရိုးရိုးလေးပဲနော်ဟုတ်လားဘာတဲ့တော့မျက်နှာလွှဲထားလိုက်တယ်အဲ့လိုမှမရသေးဘူးဆိုတော့မျက်စိဇုံသာမှိတ်ထားလိုက်တယ်အဲ့ဒါဥမာပေးတာပဲဟုတ်လားဒါကြောင့်ဒီအတွေးကိုတွေးလို့ဒီအာယုံကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့မကောင်းတဲ့အကုသို့ဖြစ်လာဆိုအဲ့ဒီအာယုံကိုအမေးဖြောက်ထားလိုက်တတိမထာနဲ့သူ့ကိုအာယုံမပြုနဲ့မကြည့်ခြင်းမျက်စိလွှဲထားမမြင်ခြင်းမျက်စိမှိတ်ထားဒီဥမာပေးတယ်
ပြီးတော့ဖြစ်ဖြစ်ဖြစ်ပြန်တယ်ဆိုရင်တော့စရုပ်ထမြောင်နေဟောလာမြတ်ပြီတဏီမဟုတ်တဏီကတော့အသုံးတည့်မယ်လို့ထင်ပါတယ်နော်ဟုတ်လားစရုပ်ထမြောင်နေကဘာလဲဆိုတော့ဘာပြောထားတုံးဆိုတော့ဝိတကမူလဗေဒပဗ္ဗတဲ့ဒါလေးကိုဦးဇင်းကတော်တော်သဘောကျတယ်ဒီစရုပ်ထနေကိုနည်းနည်းစိတ်ပညာနဲ့ဆန်တယ်လို့ဆိုရမယ်ဒီမကောင်းတဲ့အတွေးတွေရဲ့ အကြောင်းရင်းမူလကိုလိုက်ပြီးတော့စူးစမ်းရမယ်ရှာဖွေရမယ်အကြောင်းကိုရှာရမယ်ဆိုကြပါစို့မကောင်းတဲ့အတွေးတွေဖြစ်လာတယ်ဥပမာဆိုကြပါစို့ဒေါသဖြစ်လာတယ်ဒီဒေါသဘာလို့ဖြစ်တာတော့ဒေါသဖြစ်ခြင်းရဲ့အကြောင်းကိုရှာဘယ်သူကငါ့ကိုဘယ်လိုပြောလို့ဘာလို့အဲ့ဒါကပြောတာတော့ငါကပြောခံတဲ့လို့ကိုပြောခံရတာကိုဟောအကြောင်းကနည်းနည်းတွေ့လာတယ်အဲ့မှာဒေါသကနည်းနည်းတော့ပြေသွားမယ်အကြောင်းရင်းအကြောင
ဒီကိစ္စကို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 ဒီကိစ
ဟုတ်လားဟာဖြစ်ဖြစ်သွားနေရင်ကိုပဲရက်နေတာလောက်ကတော့မသက်တာဘူးငါရက်နေမယ်ဟာရက်နေတာလဲထိုင်းနေတာလောက်ကတော့မသက်တာဘူးငါထိုင်းကြည့်မယ်ထိုင်းနေရင်လဲထိုင်းရတဲ့သဘောတော့ရှိသေးတယ်ငါတုံလုံးလှဲပြီးတော့တက်တောင့်တက်တာကိုနေလိုက်မယ်မရဘူးလားရတယ်ဒါကိုကိုကိုတာဟိုရရတဲ့နေလေးနဲ့ဒါကြိုးစားအထုတ်တာဟုတ်လားဒါကြောင့်ပြည့်တဲ့ပေါင်းတူတော်ကတော့ဒီစလုတ်ထနေလေးကစိတ်ဝင်စားတဲ့တ
ကိုလိုက်လိုက်ပြီးတော့ရှာရမေးတဲ့အဲ့ဒါဦးဇင်းတို့စာထဲမှာတော့ဟိုဒီတုတ်တန်ရဲ့အဖွင့်မှာပြောထားတာလေးကဦးဇင်းတို့ဇတ်တော်လေးတစ်ခုကိုသူကဥမ္မာပေးထားတယ်ငငယ်ကမူလာတန်းကြောင့်မှာတင်ခဲ့ရဘူးတဲ့တချို့လည်းမှတ်မိမယ်ထင်ပါရဲ့နော်မြေပြူပြီးဆိုပြီးတော့ပြေးကြတာလေနော်ယုံကစပြီးတော့ပြေးကြတာအဲ့ဒီမှာသမင်းတွေတရေတွေနောက်ဆင်းတွေကြားတွေအကုန်ပြေးကြတော့ ဘုရားလောင်းကဟာဒီတိုင်းဆိုတော့ဒီကောင်းလေးအကုန်တေတော့မှာပဲဆိုပြီးတော့ချင်းတိမင်းကချင်းတိတို့ရဲ့အတန်နဲ့ဟိန်းဟောက်လိုက်တော့အကုန်ရက်သွားတယ်ဘာလို့ပြေးကြတာတော့မြေပြူလို့ပြေးတာမင်းမစုကံပြောတော့အကျွန်မတယောက်တယောက်ကြည့်တယ်ဆင်ကြီးကိုမေးတော့ဟာကြားတွေကပြောတယ်ဟာမင်းတို့ကြားတွေဘယ်သူကပြောတော့ဝတ်တွေကပြောတယ်နဲ့လိုက်လိုက်တာနောက်ဆုံးယုံတွေကိုရောက်လာတယ်မင်းမစုကံပြောတော့ကျွန်တော်ကိုယ်တိ
moga, ushe di mega, t
ထံရွက်၆ပါးကိုကြွေးကြအဲ့ဒီမှာဒိုင်းငနေဆိုတော့သူတွေးတဲ့အချိန်မှာအတန်ကြီးလဲကြရောနောက်ကိုလှဲ့မကြည့်တော့ပြေတော့တာပဲဟုတ်လားအဲ့ဒါနဲ့ဘုရားလောင်းမှာအဲ့ဒီယုံကိုဖေးနာကြတော့လို့လိုက်ရှာလိုက်ရှာလိုက်တော့ထံရွက်၆နဲ့အုပ်ရှိတိမဲ့ပဲတွေ့တယ်မမူရင်အကြောင်းကိုရှာလိုက်တော့ဘာမှမဟုတ်ဘူးဆိုတာလေးကိုသူကဥမာပေးတာပါဒါကြောင့်ပြေတဲ့ပေါင်းတရာကောင်တို့ပြင်းထန်တဲ့ဇ
조사 아토야메 니보. 에리 니네 조사 로마 맵자우 디부. 너 야가도다 모아리 피니 데베. 까마위데 야바다 위데 위인다 위데 데가 피니 데베 소예. 빈스마미야우 니고 어동 차야메. 빈스마미야우 니가 바레 소로. 비 니크나. 너 비 니크나. 피니 야메. 바우 피니 야 마룬 소로. 세이고 세이피엔 피니 야메. อันเจยตอกข้าวอยู่หมดโตนงตองเยสวาพะยาตองนงถ้าบาลุไม่ย่ายามาละดีเสกชูพี่တော့ဟုတ်လားစိတ်ကိုပဲစိတ်နဲ့ပြန်ပြီးတော့ဖိနှိပ်ရမယ်တဲ့အန်เจยတောက်ခေါက်อยู่အဲ့တော့ဥမာဘယ်လိုပေးထားလဲဆိုတော့အလွန်အားကောင်းတဲ့အားကောင်းမောင်းတန်ယောက်ျားတိအလွန်တရားမအားနေတဲ့လူတယောက်ကိုပခုံးတစ်ဖက်ကင်ပြီးတော့ဖြစ်ညှစ်ဖိနှိပ်ချလိုက်တယ်လို့မျိုးတဲ့အဲ့လိုမျိုးလုပ်ရမယ်တဲ့ကိုစိတ်ကိုပဲကိုစ
မကောင်းတဲ့စိတ်တွေကိုအဲ့ဒါတော့ပျောက်ချင်နေတယ်ဆိုရင်တော့မပျောက်ဖဲနေမှာတော့မဟုတ်ဘူးတနည်းနည်းနဲ့တော့သူပျောက်သွားမှာပဲဟုတ်ရဲ့လားဒါကြောင့်ပိဋကတ်တန်ထာနာတုတ်တံဆိုပြီးတော့ဥပရိပန္နတာပါဠိတော်မှာအကျေတဝံလေးလာကြည့်ရင်ရနိုင်တယ်နော်ဒါကြောင့်ပိဋကတ်ဘောင်တော်ကောင်တို့မကောင်းတဲ့အတွေးတွေဖြစ်လာပြီဆိုရင်ဒီအတွေးတွေကိုပျောက်သွားစေဖို့အတွက်ရက်ဆိုင်သွားစေဖို့အတွက်ကြို
ကြည့်တဲ့သက်စုတ်ကိုငယ်တဲ့သက်စုတ်ဖြင့်ရိုက်ချွတ်ပြီးတော့နှုတ်လိုက်တယ်လို့မျိုးဟုတ်ရဲ့လားဒုတိယနေ့ကဘာတော့ဆိုတော့အာဒီနဝပဝဒီအတွေးတွေရဲ့အပြစ်ကိုမြင်အောင်ကြည့်ပြီးတော့စဉ်းစားပြီးတော့ကြိုးစားတဲ့နေ့ဟုတ်လားလေဘင်းကိုခွေးသေးကောင်ဖို့မွေးသေးကောင်ဖို့ဆွဲထားရင်လူတိုင်းဟာဒါကိုချွတ်ပြစ်ခြင်းသိပေါ့မယ်ဆိုတဲ့ဥပမာဟုတ်ရဲ့လားနောက်တတိယမြောက်နေ့ကဘ
ဒီအကြောင်းရှာတဲ့နေ့မူရင်းအကြောင်းကိုရှာရမယ်ဒီတွေ့တွေဘာကြောင့်ဖြစ်တုံးဘာကြောင့်ဖြစ်တုံးလို့လိုက်ပြီးတော့ရှာရမယ်ငါဘာလို့ပြီးနေမှာတော့ဖြစ်ဖြစ်သွားမယ်ရက်မယ်ထိုင်မယ်အိတ်မယ်ဟုတ်လားအေးအဲ့ဒါလိုနေ့နဲ့ကြိုးစားမယ်နောက်ငါကုမြောင်နေ့ကပါလေအေးစိတ်ကိုစိတ်ဖြင့်ဖိနှိပ်ရမယ်အန်ကြည့်၍တောက်ခေါက်၍တဲ့အာကြည့်တဲ့ယောက်ျားဒီအားငယ်တဲ့ယောက်ျားကိုပခု
အစွမ်းထက်သောအတွေ့များဆိုပြီးတော့အပိုင်း၃ပိုင်းလောက်ခွဲခြားလို့ရနိုင်မယ်ထင်ပါတယ်နော်မကောင်းတဲ့အတွေ့တွေနဲ့၎င်းတို့ရဲ့အစွမ်းတတ္တိရှိတယ်နော်ဒါဥစဉ်တို့တရားကိုဒီကုန်းချုပ်တော့တာနော်ဒီကိစ္စမှိုင်းပြအေးမကောင်းတဲ့အတွေ့၃မျိုးကဘာတွေတုံးဆိုတော့ကာမဝိတ္တေ၊ဖြာပါဒဝိတ္တေ၊ဝိဟိန္တဝိတ္တေအဲ့ဒီအတွေ့အစုံ၃မျိုးဒီနံပါတ်၁အန္တကရဏညံမျက်ရှိကိုကံစီလိုက်မယ်
ဝိကအတိညာပညာကိုချုပ်ပြောက်သွားစေလိမ့်မယ်အတိညာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့၄မျိုးပြီးတော့ဘာလို့ဝိကတာပခိကဆင်းရဲခြင်းပင်ပန်းခြင်းအဖို့စုတာရှိတယ်အနိဗ္ဗာန်တံဝတ္တနိကကိလေသာတို့ရဲ့မငြိမ်းချမ်းခြင်းကိုသာဖြစ်စေလိမ့်မယ်တဲ့ဘယ်နှမျိုးတော့ဗျာ၆မျိုးเนาะဒါဦးဇင်းတို့နောက်ဆုံးအပြစ်ကိုရှာပြီးတော့ဖျက်ဖြောက်တဲ့နေထဲမှာသူ့ကိုအသုံးချလို့မရနိုင်ဘူးလားရနိုင်တယ်เนาะအဲ
Now come yet a twig up in a mule, though mu nikama we dear, Abjavara we dear, Awihina we dear, Natamia Munation a twig, Midanation a twig, Grunane, Shine a twig, Eddie a twig though mugaro. Number day, Ananda Karana, Pinyamyasihu, Makanzihu. No, Bidavale, Saku Karana, Nyambinyamya Lungodam, she say late me. Nyana Karana, Adinyan Dugodam, she say late me. Yenya Udika, Adinyam Jenya Godam, Dubuan Zilime, Adinyan Pandabiro, Lechia, Bidavale,
Awigandha pakhika. Babemanya masinyaji aposu shire. Neva nata udanika. Kilidato ye ninja nyangoda. Shisili me. Komiade a twiri at swantati. Chaumyo. Dagodimia nale biro. Magone twiri pshila lucian. Peshaya me nilanga panipule. Mamu animita baba. Ayum pione ni. Hola. Adinawa baba. Bishare ni. Adadi baba. Amip shoude ni. Hola. Biromaro. A jong share and knee, Widaga Mula Pira Baba, no jong share and knee. Now, so nigga a big naked na, no pin nate knee. Hoyala, say go save shame, pin nate knee. Dajam Peter Bond to the Rondo, digging it, Diava, Mamia, who touch it a little bit or little down yard or a lute. Hola, no Dajau. The Garamara Ujendo, a tweet is Raga, a chain di Lulu, Shinidaba. Hoyala, Dajam T, a tweet in a put the Piro, Peter Bond to the Rondo. ထိုက်တဲ့နဲ့အကျိုးကျေးဇူးရရှိဖို့အတွက်ဒါအတွေ့အကြုံနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြောစရာစကားတွေကတော့ဘယ်တော့မှဆုံးနိုင်မှာမဟုတ်ပါဘူးဟုတ်လားဒါကဦးဇင်းတို့အန္တကရဏသုတ်တံကိုအခြေခံပြီးတော့ဝိဒကတန်ဌာနသုတ်တံကိုအခြေခံပြီးတော့ဒါအတွေ့နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒါဦးဇင်းတို့တနာကြီးဆန်ငါးမိနစ်လောက်အချိန်ယူပြီးတော့ဒါပြောလိုက်ပါနော်ဒါကြောင့်ပေးသက်ပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့ဒီမကောင်းတဲ့အ
Pawandu taba mingla rakandu taba divada taba buddhanduwa vinantra dukhi vonduti. Pawandu taba mingla rakandu taba divada taba dhammanduwa vinantra dukhi vonduti. Pawandu taba mingla rakandu taba divada taba dhammanduwa vinantra dukhi vonduti. Tidu magandhi dhyana pita bhantra gandu sada arunda tattva nandaru a. Tava mingala logi logodra kaunsu dhamya mingala vavadi bhavadu kaunsu ha madhu ipshato mujapha siddhati. Tava divada mimiru kana kuma samjani jagundana. Mimiru ima samjani jagundana. Mimiru tadana mimiru kama samjani jagundana. Namjana kauna paunduka lebe. Rakhandu kaunsu ha madhu ipshato mujapha siddhati. Tava buddha nubha vena. Kinga walu desu maga puno mujare sudaru dava pyasyan kurum yadu yadu udiso anubo dodu yonglagam. Dava dama nuba vina. Melidam pulidam nipam priyadu suvado seranto tiyadom yadu yadu udiso anubo dodu yonglagam. Dava danga nuba vina. Megatan li yau puletan li yau suvado siyau doriya danga sim yadu nidakwa. Tila gautama dikum pinyakum nune pijungno mujare mudditanga. Shingong shimya bangdu yad hudiso anupo dodu yonagam. Trani yon yama vekhama sain chen shirai chen shirai. Dukhi ko sikni pya jamma chanda jen shirya kundi. Pawandu kongso amadvi pshita muja vasi dati. Chiroso ukai. Yudhiswa shakta apari shimpya. Jininya, diawe alu shimpipado, miginji dolacha ii, shisa linipji muni ludodwe, tadami mimito mani pi, diawe tamapuza tamijigo, siyaro piyaka, piyani yahanta ngamya, ludane alu ngwimyako sakka kwenkiwa piya. Miginji dolacha ii, shisa linipji muni ludwe, Lushin Midasuma, Mati Ludongui Konate, Quelondu Usan E. Ajizu Yui, Dotiji, Tami Maji Pia E. Ta Mountain by Midasuma Tate, Ushui La, Romya Tao, Tami, Dokin Yi Midasuma, Nadanja, Konea Tadami Bao, Turoganuma, Nadin Konatao, the town in Aya Jetty Deep Shibari. ดูเฉพาะอยู่ยินดีอย่างธรรมปุษาสักการลูดังเวสุสุปามาสลิดเองนัดตองจะท้องเนี่ยท้องอายาจับเฉพาะเองอีลูดังมุสุสุอาเสียรพยาอาสักการลูดังนัยน์ตาดนาทวงอาเปียมวยอุจิธานามาอุจิยาชีอุเวลิมากับพิยากากาพิสังยบีบายันพิโกอปาริชิม
ပြာဝဲလူရှင်ဖြစ်ပါတော့မိခင်ကြီးဒေါ်လာကျိုင်ဤရှစ်ဆယ်လေးနှစ်ပြည့်မွေးနေ့လူတော်တွေ့အလူရှင်မိသားစုမှာမတ်တီငွေ9300ကျပ်နေ9300ပေါင်သူတော်ကောင်းတို့မှလူတန်းငွေစုစုပေါင်း12နှစ်ထောင်1250ငါးရက်ချက်ကိုလူတန်းပေးပါရန်လေးစားစွာပန်ကြားအပ်ပါတယ်ရှင် ဒါတုဒါတုဒါတုဆက်လက်၍တရားဝဲမတိလူရှင်များမှဤသဘူတိရိဘိမှန်တော်ကြီးအစဉ်သဖြင့်ရေရှည်တည်တံ့ခိုင်မြဲစီရန်ပြုပြင်ထိန်ထိန်ခြင်းမူးမှန်ပြင်ဆင်ခြင်းလုပ်ငန်းများလုပ်ဆောင်နိုင်ရန်အတွက်အလူတော်ငွေတသိန်းကျပ်အားဤဘိမှန်ကြီးအတွက်လူတန်းသွားပါれတာတုခေါ်ကြပါစို့လားရှင် ဆရာတော်ရှင်သူမြတ်ဖျားဤလူတတ်မှုအစုစုအားအစဉ်တနာခြင်းဖြင့်ရေစဲသွင်းချတရားချင်းမြင်ပြပါရန်ခြေတော်စုံဥက္ကရွေလျှောက်ထားအပ်ပါရှင်ဖျားအဟိဒီဝတ္ထုငွေတွေကတရားနာရောက်ရှိလာကြတဲ့တန်ခါတော်ရှင်မြတ်များနဲ့ဒီလရှင်ဆရာကြီးဆရာလေးများကိုတပါးဟုတသောင်းတည်းဆက်ကလူတန်းပေးပါ သာဓုသာဓုအလုံးမိမိတို့ပြုလုပ်ထားတဲ့ကုသိုလ်ကောင်းမှုအရှင်တို့ကိုအာယုံပြုပြီးတော့ဤကုသိုလ်ကောင်းမှုအရှင်တို့ရဲ့စွမ်းသတ္တိကြောင့်မဉဏ်ဖွညာမျက်နှာပံကိုလင်းမြန်ထုတ်ချောင်းမျက်မှောက်ပြုပြန်စေလို့ဆုတောင်းကြမယ်အလုံးသောတတ္တဝန္တနာကုသိုလ်ကောင်းမှုရဲ့ဖွာကားကိုအညီမျှရပြီးတော့ချမ်းသာကြပါစေလို့ဆေနာမြတ်တန်ရှိထားပြီးတော့အမြတ်တမ်းများပေးဝေကြမယ် အလုံးကြီးညာညာလိုက်ပြီးတော့ဆိုကြရအောင်အရှင်ဖေယျာဖေယျာဖေယျာတပည့်တော်တို့သည်ယန္တိယခုယန္တိယခုဓမ္မဒါနဓမ္မဒါနဓမ္မပူဇာဓမ္မပူဇာဓမ္မတဝနဓမ္မတဝနဓမ္မဒေသနာဓမ္မဒေသနာတရားအလိုတရားအလိုပေးလှူကြရပေးလှူကြရဤချိန်ခါ၌ဤချိန်ခါ၌ ဒုရန်ရသောဒါနကုသိုလ်ဒါနကုသိုလ်သောတိယသောသောတိယသောတိလကုသိုလ်တိလကုသိုလ်တရားနာရသောတရားနာရသောဓမ္မတဝနဓမ္မတဝနဘာဝနာကုသိုလ်ဘာဝနာကုသိုလ်တရားပွဲနှင့်တရားပွဲနှင့်ပတ်သက်၍ပတ်သက်၍စားစားရာရာသံဖို့ညာမဉ္ဇဉ်ဖို့ညာယနေ့ပံကိုယနေ့ပံကိုလင်းမြတ်ထုတ်ချောက် ရမောက်ပြပါလို့ဤရမောက်ပြပါလို့ဤအရှင်ဖေယျာရှင်ဖေယျာဤကောင်းမှုဤကောင်းမှုဤကုသိုလ်တို့ဤကုသိုလ်တို့ဤဖို့ပါကကိုဖို့ပါကကိုအသက်ထင်ရှားအသက်ထင်ရှားရှိမရှိဖြစ်ကုန်သောရှိမရှိဖြစ်ကုန်သောဘောဘဝမိဘဘောဘဝ
ชิมิวตาจินุอาสาธายุสาธายุตองเจตโพตองเจตโพชินลีกงโตชินลีกงโตตัตวะอนันตรุอาตัตวะอนันตรุอาทัตตุธัมมะทัตตุธัมมะปิวิงะวะอิปิวิงะวะอิอัญญายาจายุอัญญายาจายุโกสิกนะพะโกสิกนะพะจัมมาจัมมาฉันตาจาติ ชิจาวาสิโตชิจาวาสิโตอาโลจาจาตะเมอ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 ะชุโรมุจาวาโกโนตาตุตาตุอาโลจาจาตะเมอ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 ะชุโรมุจาวาโกโน ตาตุตาตุอาโลจาจาตะเมอะอะเมอะอะเมอะอะเมอะชุโรมุจาวาโกโนตาตุตาตุตาตุอาโลโกสิกนะพะจัมมาฉันตาจาวาสิ